Нӕ хистӕртӕ дӕр ӕрыгон уыдысты, зӕгъгӕ, ахӕм сӕргондимӕ флешмоб цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы сӕйраг нысан цӕрджыты зӕрдӕты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ райгуырын кӕнын. Ӕгас дунейы хӕцгӕ низ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕ ӕрвылбон царды уагӕй фӕиппӕрд сты. Кафджыты къордтӕ горӕты цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой сӕ рӕсугъд кафт ӕмӕ зардӕй. Хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ ирон кафт чи уарзы, уыдон ӕрлӕууыдысты иу фӕзыл. Сӕ уӕнгты азмӕлд равдыстой ирон ӕгъдау ӕмӕ фарн. Нӕ фыдӕлтӕн царды алы уавӕры дӕр сӕ кад цыди сӕ разӕй. Кафты дӕр уыдысты хиуылхӕцгӕ. Стыр аргъ кодтой ӕхсӕнады ӕхсӕн культурон ахастдзинӕдтӕн дӕр. Мадзалы алы кары адӕм кӕй архайдтой, уый ӕхсызгон у. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕстӕр хистӕры кӕй нымайы. Сӕйрагдӕр та, Ирыстоны цӕрджыты кӕй фӕнды сабырӕй ӕмӕ хӕларӕй цӕрын. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Симд кӕддӕриддӕр уыд ирон аивады хӕзна. Симды ӕвдыст цыд ирон адӕймаджы уӕздандзинад ӕмӕ хъару. Абон дӕр ын стыр аргъ кӕнынц.